Halo teman-teman, kembali lagi ke channel MG Toys. Kali ini kita mau ngapain nih teman-teman? Kita berburu mainan nih teman-teman. Yuk, kita berburu mainan nih teman-teman. Yuk. Wow, apa ini teman-teman? Wih, Upin, Ipin. Wih, keren. Ih, kita kumpulin ya teman-teman ya. Kita kumpulin ya teman-teman ya. Upin, Ipin. Kita cari yuk teman-teman. Kita cari yuk. Di mana ya teman-teman? Di mana ya kita bisa menemukan mainan lagi teman-teman? Di mana ya? Wih, mobil pemadam kebakaran. Wow, mantap teman-teman. Wih, keren. Kamu di sini ya, mobil pemadam kebakaran bersama Upin dan Ipin. Wih, kita cari lagi yuk. Kita cari yuk teman-teman. Wih, ada ayam. Kita cari lagi yuk teman-teman. Di mana ya teman-teman ya? Kita cari yuk. Weh. Apa itu teman-teman? Apa itu? Wih, bebek-bebekan bersama anaknya. Wow, jatuh. Anak bebek jatuh teman-teman. Kira-kira bunyi nggak ya teman-teman ya? Bunyi teman-teman. Anaknya bunyi lagi. Bunyi lagi teman-teman. Wow, keren. Bebek-bebekan. Kita taruh ya teman-teman ya. Sini ya, kumpulin ya. Kita cari lagi yuk. Kita cari yuk. Di mana ya teman-teman ya? Widih. Mobil Tayo teman-teman. Lihat, mobil Tayo. Wih, ada 3 warna biru, hijau, dan merah. Wow, ada 3 di sini teman-teman. Wih, kita cari lagi yuk. Cari lagi yuk teman-teman. Di mana ya teman-teman ya? Kita cari yuk. Wih. Apa ini? Wih, Pop It sama boneka Squid Game teman-teman. Hei, kalian sedang apa di sini? Wih, ada Pop It dinosaurus. Ada Pop It kupu-kupu. Ada Pop It katak. Ada Pop It dinosaurus lagi teman-teman. Wih, sedang ngapain kalian? Sama boneka Squid Game. Wow. Wih, keren ya. Kita cari lagi yuk teman-teman. Kita cari yuk. Wih, boneka Squid Game lagi teman-teman. Lihat, sendirian sedang apa kau? Wih, kita kumpulin teman-teman. Kita cari lagi yuk. Wih. Pop It SpongeBob teman-teman. Widih, besar sekali. Wih, kita cari lagi teman-teman. Wih, ada bus Tayo sama Pop It putri salju teman-teman. Widih, keren teman-teman. Wih, kita kumpulin nih teman-teman. Kayaknya udah banyak nih mainannya teman-teman. Oke, yaudah ya teman-teman ya. Udah dulu ya teman-teman ya. Dah.